Baba psycholog. Ja już tam kiedyś wspominał, że jeszcze we ochronce miał festelnie rod jedna dziołcha. Latka nasze wartkość lecieli i trafiłeś ci ją kiedyś we fajnistym kafeju we Poznaniu. Nie widzieliśmy się jakieś 30 lat, to te szteroski mieli mocka do osprawiania. Jak już był inżynierem, ona po medycynie praktykowała w lazarycie jako doktorka psycholożka. Wiecie, kafy we szykownistych szolkach, jakieś ci tam tortensznikle po lampusie La Crima Christi albo La Tour Blanche, takie ci tam bla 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 i nie dało mi pokój, to się z nią spytał. A rzeknij mi, no Ewa, wydałaś się to, albo nie? Ona ringu na palcu nie ujrzałeś. A wiesz, no i przecież to była Akademia Medyczna, praktyka w lazarecie. I ani się pozdała, jak merkła, i że wszystkie moje kamratki są już wydane, i no ja ostała starą junkwerią. Nie godaj, to mi jeszcze jest junkwera, żadnego chłopa do prikola nie zasmyczyła. Nie, to nie ma tak, co bych była junkwera, ale miała taki pal. No i napoczynał sprawiać, a jojno dolewał wina do lampusów i suchowe. Chociaż procno było, bo jak same wiecie, nie poradza pychola trzymać. No i teraz, nie szojgin. To mi się przytrafiło tak, jak już była kole 35 lat, napoczęła ta dziocha. Było to na takim obozie rajterskim, no wiesz, dla tych, którzy mają radę rajtować na koniach. A na takim auslugu to zaobyć najczęściej się słepie. Słepie się, nie skorzycie źbie, co by już zaś się oszluknąć, a słepie się, jak pewnikiem wiesz, albo na wesoło, albo blank jankornie. No, znam ten ból, sumek już ze niejednego kastrola już słepał, nie? Trafiłach ci tam na jednego istnego imprezowicza, co to po łozyńściu się ze swoim dziołkiem razinku słepał oby kamela, tela, co na smutno. Siedział ci on we izbie kominkowej kole mnie i słepał. Piął, załamany, zastarany i coroski bardziej przymulony, bezprzytomny. Rozpoczął gwałtowny cwank, mózg taki pokuty i odkupienia biny. A ja byłam najbliżej ostałach ci jego psycholożku. Napoczną godać. Miarkujesz, ojgien, co to znaczy gotka napranego wcidu pychopa? Nie, dziocha blank nie miarkuje, bo jak ja godą w alkoholowym cugu, to przecież tego nie słucham, prawda? Dobra, miara jak płynęła jego love story z jego beblającej gęby, Jocorowski barzy czułach się tak, jak jaki wybraniec fortuny, któremu jakiś ikrupalowy przechodzi poręczo najskrytsze tajemnice. Słuchałach tak ojgien godzina, dwie, entlich we pośrodku nocy powędrowaliśmy ze moim załumanym rozmówcą ku jezioru. Co by tam pośród gwiazd, miesiączka i welów na jeziorze wszystko muszykowniście wyklerować. Nie godaj, chocie ino sprawka. Cicho być ino słuchaj, cicho być. Godałach tak net godzina, co roski piękni, użytni błahci, słyszałem czyjś był oceniającym sytuację. Letko przeszła do luźnych konszachtów ze swoim życiem. No dobra. Inoś się osprawiaja, ojgin przyjrzyj się i słuchaj, błach przylizno, osprułach się tak mnącznie, wiesz, na poczłach kwiść, zechierności i że tako mądro, tako dobro, tako potrzebno, ten istny kiwał głową, on też rozumiał i że przytrafił mu się wspanialisty, galantny, darmowy terapeuta. No i co dalszy, to już byłeś docierny, nie? Łosza roku, dringłach bezskacowany tul i z nodłach nie mniej skacowanego frica od tej nocnej przygody. Stanąłach wele niego, chyrno jak paw. No i co, pytam się go? Kuknął tak na mnie przekrwionymi ślepioma, szluknął piwa. No i jeszcze rąk się go pytam, a co? Wymramrał tą, na nałobko uniósł się cuch niestrofionego alkoholu.
Pytam się, no eśliś pochydał wszystko to, co ci wczoraj gadała i co my ku temu robili. Jeśli poradzisz, to te roski wykorzystać i przekować na gold, na wszystko, co było wczoraj. Umiesz to? Doczkę, Rino, oświecił. O, ja chyba mu zdziebko. Pamiętam, czemu pamiętam. No, genau, to co ci rzekła wczorajszej nocy nad jeziorem? Kuknął tak, jakby się chcieli, to byliśmy też nad jeziorem. I wiesz, Eugen, jakoś mi blank przeszł myślunek o wydawaniu się. Eugen z